haciendo una fogata de extremo. Dale, anda. Bueno, hoy vamos a hacer una fogata al extremo. Acá con... ¿Quieres que te mate? Primero, necesitamos ramas. Estas no las usen, no sirven. Ahora, solo necesitaríamos un encendedor. Un encendedor. Algo para prender el fuego. O sea, ¿Y listo? periódico, papel, algo. Sí. Y después ya está. Ahora, Necesitan un encendedor y prende. y cuando tienen el encendedor en la mano, solo prendan. ¿Qué encendedor? Nosotros también tenemos un encendedor como ese. Ahí prende. Prende. Solo necesitaremos traer más ramitas y ahí va prendiendo solo. ¿Lo ven? Una vez que ya está el fuego prendido, ¿lo ven? Ahora solo los toca esperar. Y se va prendiendo por el tiempo. Sí. Y ahora bailemos adelante de la fuega. Umbra, umbra, mira, umbra, umbra. Y usted que siga. Si se ahoga, solo pongan un poquito más de cartón o otra cosa, porque se puede ahogar el fuego. Ahí está prendiendo. Hola, Ahí se ahogó. Ah, no, no sigue, sigue. soy el ninja boomerang. No. Y bueno, y acá tiene la fogata. Y bueno, espero que les haya gustado el video. Y bueno, y ahora, se va a llenar. y ahora solo es como para apagarlo. En mi canal, en mi canal. Bueno, sí, es su canal. Bueno, ahora solo para apagarlo, tienen que hacer esto. ¿Lo apagamos? ¿Qué? ¡Ya! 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 ¡Muere! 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 Peguémoslos, peguémoslos como un codo. ¡Ahora, peguémoslos! ¡Muere, muere, muere! Péguenle, chicos. Listo. Listo. Y así se apaga una fogata. Modo extremo. Al modo pro.